チャンピオン、of Team ハイビザード、 Philippines チェイサー、で、クラウンですね。で、ハイプリスト、先ほどと同じ構成ですね。はい、はい、それでは、右側のドイツのはいます、ドイツがですね、はいハイプリースト、ハイウィザード、パラディ、チャンピオン、プロフェッサー、そしてチェイサー、クラウン、全く同じ構成で、2試合目も挑む形になりそうです、このステージ本当にですね、障害物が全くないステージなので、何がいいってカメラマンの移動がすごい楽なんですねスムーズですよね、さっきスムーズにいきました。はい、ということで、じゃあカウントダウンをしていきましょう。せーの。5、4、3、2、1、GO！ さあ、ほぼ同時に走り出しましたが、ドイツが若干速いですが、ほぼ中央でお互いにぶつかり合う形になりそうです。今、ストームガストが先行で、ドイツの先陣を切っていたクラウンに命中し、今、同時状態になっておりましたが、直回避をしたものです。まあ、ここからですね、またお互いに距離を置いて、フィリピン側のですね、おっと、パラディにアシュラ覇王権が決まったんですが、倒せずですね、ちょっとドイツが後退し始めてます。ドイツちょっと下がり気味ですね。あとここでチャンピオンが凍結しましたが、なんとか倒されずに戻ることができました。はい。ドイツはあまり下がりすぎると後ろの壁があるので不利になってしまいます。はい。まあ、対するフィリピンの方なんですけれども、はい今、ドイツのパラディンがですねプレッシャーを連続でやっていて、そのダメージをおっとアシュラ王権で、ここでですねプロフェッサーがドイツのプロフェッサーが倒されました。ドイツ6です。はい。プロフェッサーが倒されてしまうとランドプロテクターが張れないの。おっとハイプリストも、そしてクラウンも今アシュラ覇王権で残りドイツが4人です。さらにチャンピオンドイツ残り3、もう一発、さらにチェイサーも倒された。ドイツの残りが2です。そしてハイウィザード、残るはパラディ、ドイツ残り1人です。そしてアシュラ覇王権見事です。はい、ということで、第2ラウンドの勝者は、フィリピンですので、IWGP決勝トーナメント2回戦の第1試合は、Team manager ng Team Philippines おめでとうございます。 and お任せください。 okay, 今の試合、かなりドイツ側が押され気味になって Team Philippines だんだん逃げる場所がなくなってしまって追い込まれた形ですね。はい。nandito po yung CEO ng Level Up Philippines. Tatanungin po natin kung ano yung naramdaman niya nang nanalo yung Team Philippines for the first round. Very speechless. Ayun. Exciting. Okay, we made it to the semis. Magandang laban. Sweep yan, oo. Ayun. Magandang Okay. And tatanungin naman po natin yung kinakabahang marketing director ng Level Up. Sir, ano po yung naramdaman ninyo nung na-sweep natin? Sorry na lang pag in-upload ko yung video. Medyo nanginginig. Ako nanginginig eh. Nakakabahan ako. Yeah. Oh. Pero galing. Yes. Go for it. For the gold na ba to, sir? It's time to make history. Yes.